Jî li kêleka me pîrekî me, rûspîkî me bûye mêvanê bernama me. Min dixwest ez va pirsa ji pîrê me bikim. Pîrê me jî bi rastî navdar û wek kesekî em bêjin dîrokeka ku li ser piya ye. Pîrê me ez bêjim tu bi xêr hatî. Gelek spas ji bo ku tu bûyî bernama Şûnwar, tu bûyî mêvanê me. Gelek spas ji bo yî hatina te. Pîrê min dixwest niha vê pirsê jo bikim. Belê. Di serî de Şêx Mîrzê Alqosî ku bi nav û deng e lê wek ku me got jî mixabin heta wek niha di derheqa wî de ti kitêb, ti pirtûk nehatina nivîsandin. Kesê ku nivîsandî jî li gora xwe û li gora xwe tiştê ku zanîna xwe nivîsandine. Dikarî hinî bi kurtasî jî bê ji bo ku em zêde te hadz nekin, tu hinî behsa Şêx Mîrzê Alqosî bikî, Şêx Mîrzê Alqosî ki bû û mêraniya wî çawa bû û çima hat qetilkirin? Destûra navê Xwedê û anîna we ye ez anîn û vir jî ez gelekî spas ji we re dikim û hatina min jî we ez anîme ew ez xwestime Ez gelkî ji we memnûn im. Li gor tiştê ez zanibim. Tiştekî eger piçekî kêmayî tê hebe jî hûn ê miaf bikin. Li gor ez ji ber ku ez ne xwendevan im ne nivîsandiyê. Û emir jî hevkî mezin bûyî belkî yanî belkî tişinê min ji bîra jî kiribin. Ez ê wek zanebûna xwe ji ber min Şêx Mîrzayê Anqosî şêxekî Şêx Ebûbekra bû, şêxê Anqosîya bû. Ne axa bû ne beg bû ne maqûlek bû. Şêxekî êzdiya bû, şêxekî bi dest û lepê xwe mêrekî baş bû, egîtekî baş bû û tiştê dikir Rebbê Îzzetê û Şêx Ebûbekirî wî jî bi destê wî fitanî mêraniya dikir, mêrekî baş bû. Anqos ya di wê wexta wî de, di wexta Şêx Mîrzayê de li gor ku min ji devê camêrê wek Haza ji Yextiyarê Êzdiya bihîstine wê çax 3000 malê Anqosî hebûn. Di mihafda Sêrtê de bûn. Hingî 1500 malê Anqosî koçer bûn, konreş bûn, xwedî pez bûn, di zozana deşt û zozan tev digeriyan, diçêrandin, pez bûn. 1500 mal jî akinciyê gunda bûn, di gunda de bûn. Şêx Mîrzayê Anqosî mezinaya wan dikir û Şêx Mîrzayê Anqosî wexta wexta xwe derbas kir, wexta îca ev fermana hat serê Şêx Mîrzayê Anqosî, Şêx Mîrza Anqosî ne te got bi kurtayî ez timamî nabêjim wexta ew şerê wî û Reşê Ebêdo çêbû, Reşê Ebêdo kirîbê evî xûnê bûn. Reşê Ebêdo wexta Reşo kuştin wê çaxê Şêx Mîrza Anqosî tiştî yanî wekê ewekê Xeletiyekê, şaşiyekê kirîbê wî xûnê bû, ew salek kirîbaniya wî qediya bû, ji bo mala Qasimê Osman çû heyfa wan hilanî, kirîbê xwe xûnê kuşt. Îca digot diya Reşo nifir lê kir, got Erhemdile ji Xwedê, kurê min tu hat kuştin, gunekarî ket aliyê kirîbê te. Yanî gunekarî ket aliyê Mîrza, Şêx Mîrzayê Anqosî. Wê wextê Yanî çiqas fermanên êzdiyan rabûne em vê tiştî gavan bêjin, em ne didê ti kesî nî jî em bêjin, lê çi fermanê li êzdiyan rabûne tirya şêx û melê îslamê jî tê hebûn. Wan şêx û melê îslamê mezbete çêdikirin, dibir ji xwendkarê Stenbolê re, kundkar ji wan re mor dikirin, fermana êzdiyan radikirin. Fermanek li Anqosya rakirin. Fermana Anqosya rakirin, Anqosya şer kir, ber xwe dan kirin, şerê hikûmatê kirin, berê xwe koçemal berê xwe dan Çiyayê Şingalê. Berê xwe dan Çiyayê Şingalê bi şer. Yani ji cih û warê xwe derketin. Cih û warê xwe derketin koçemal, tev pez û heywan kir, konreş bûn, berê xwe dan Çiyayê Şingalê. Berê xwe danê Çiyayê Şingalê qonax bi qonax û tim jî ser wan şer û nefîr am û şer li ser wan ê. Heyanekî bigihaçin nav aliya li nav aliya gundekey jêr bên Aniqosê li navê wan bi nav kirinê gundekî wilo şiar bi kevirê tê diman ciyê şer tê de dibû bi ciyê kevirê fitrakî di wir diman şer kirin şer gelek şer di wir bûn gelek Anqosî di Aleqosê dihatin kuştin telef bûn heta îro navê wî gundî kirin Aleqos ser navê Anqosiya. Dibêjin Araqoz derbas bûn çûn gihaştin Çiyayê Şingalê. Li Çiyayê Şingalê û Şingaliya. Kesek ser xwe re qebûl nedikir êzdî, digot yanî em tenê êzdî ne. Kesek qebûl nedikirin. Şingaliya wan tehmûl nekir û şerê navbeyna wan û şingaliya çêbû, şingaliya jî li wan xist, vegeriyan, dîsa bi cihê xwe vegeriyan, cihê şopa xwe vegeriyan. Şêx Mîrza hatin heyanekî di Mêrdînê re di wî çiyayê Surgiçiya wan re derbas bûn herin Diyarbekir. Gelek ji wan bi rê telef bûn hatin kuştin û ê ji tirsa dînê xwe guherandin û heyanekî gihaştin Diyarbekir. Diyarbekir Şêx Mîrza çû xwe li wir teslîm kir. Teslîm kir, piştî xwe teslîm kir îca van dibatê ê mezin daw lê kirin ku were Ji dînê xwe derkeve, em ê ritbakî dewletê bi te vekin û em te nakujin, em ê ritbakê jî te vekin. Ê tehmûl nekir, qebûl nekir ku ez serê xwe dim rihîna navê Şêx Ebûbekirê xwe û ez dînê xwe naxwerim. Ê di hepsê de bû feqîro wî çimkî destval hebû. Hingê ji diya xwe re got, Du xencerê wî hebûn, xencera Xerzanî hebû, xencera Cewahir hebû. Ew xencera Cewahir ser rextê xwe girê da, xencera zêr bû ji bo rewşê. Ew ser rextê xwe girê da, xencer biçûk bû. Ji diya xwe re got ku xencera min Xerzanî belkî tu di elba maskê û tu ji min bigihîn hepsa Diyarbekir ku Xwedê ev teresdawa dîn li min dikin. Xwedê ez ê xwe bikim fîdawiyê dînê xwe ez ê sibê van bikujim û ez ê başê xwe Bekirê xwe bikim ez çawa terka dînê xwe bikim. Divê îja Xencera wî ewa Xerzanî mezin bû neçû elba mast. Ew xencera Cewahir ewa çû xist nav elba mast wê jêr birin. Birin hepsa Diyarbekir. Hepsa Diyarbekir jî ça dibê sûra wê Ulî Camiya Diyarbekir min nedîtî dibê gelkî bilind sûra dora gelkî bilind e. Weka wê xencera xwe ji nav elba mast derdixû ji xwe re hiltînê tidarekê xwe dike, sibê dîsa tên dore û Reşîd Paşa û Emîn Paşa paşê Tirkan e. Tên dorê dîsa dawa dîn lê dikin û xencera xwe dikişînin bê hol hola Tawisî Mere, ji berxê Tawisî Mere, kim serîkê rihîna Tawisî Mere bi wan dikeve bi xencera. Dibêjin min nedîtî yanî ne ez gotina min ez dibêjim camêrê wek hazar digo şeş timam kirin ê hefta xencera wî kişiya. Xûn girt xencerê û ji laş nekişiya Asêma. Asêma laş dima û destê wî dihat. Hat dibê xwe di ser wê sûrê jî avêtî. Ji nava derketî bi dû ketinê bi dû Şêx Mîrzayê ketinê li gor gotina Ketî sûka Hedada yekî hesinek ji par avêtî li serî wî ketî ket û girt û Şêx Mîrza serê teysa serê xwe dan rehîna navê Tawisî Melek hat kuştin ev bû mersela Şêx Mîrza û em bêjin gelkî merselî û dirêj a gelek Bes pîrê min xwest vê pirsê na bikim ev navê Alqosî ji wî cihê ku lê sekinîn ew gundê ku Lê mayîn û şerê xwe dewam kirîn. Ew nav ji wê dîtî? Ew nav ji wan, navê wan Anqosî bû, ew wê çaxê ne gund bû. Pişt re Aliya ava kirin navê kirin Alaqos. Û ew navê niha eşîrê jî ji wî dêtê. Ew eşîrê Aliyan e, ev eşîrê Anqosya, eşîrê Anqosya li wir danî û şer tê dikirin, îcar navê wî gundî kirin Alaqos yanî Anqosya di vir şer kirî, ew nav ji Anqosya tê hatî wê derê. Baş e, gelek spas pîrê min. Pîrê min dixwest pirsek dî ji we bikim, rastî jî niha Me got gelek kesên êzîdî, kesê mêr, kesê qehreman, kesê ku şer bi dewleta Osmanî re kirîn, wek we gotî ku serê xwe di rêya êzidîtiyê dana û dînê xwe neguhertina û ji dev dînê xwe bernedana. Lê min dixwest niha ev êzîdî mêrza ku em bêjin ew jî li Başkû Bazan yanî jî bêjin li Mûsil dîsa li hemberî paşê sultanetên Osmanliya bû gelo li hemberî kê şer kirin? Ew miqabilî Sefawiya bû. Sefawiya Îranê bû. Belê. Ew Şêx Êzîdî Mîrza sêwî bûn. Ew du birê xwe bûn. Ew du birê xwe bûn sêwî bûn û salê xirab bûn. Û ber destê apa de bûn. Apî wan jî gelkî guh neda wan birçî dibûn. Birçî dibûn, birçî dibûn, diçûn diketin baxçe mexçê Mûsiliya ji xwe re pîvazê wan, baxçê wan, tişmiştê wan ji xwe re didizîn bi şev dixwarin pê debara xwe dikirin. Erê. Û wê çaxê jî Mûsiliya hikûmê wan gelekî xurt bû. Mûsiliya wan di baxçê xwe digirt. Her sê bira girtin. Got hûn yek ji we di duya ser nigê xwe şerjêke mêd efû bikin. Yan em ê her sêka bikujin. Îca dibêjin her di birayê ê Mîrza. Jêr gotine gotî hey wê hema her sêka jî ku hema tu me bikujî belkî tu bifilitî li ber dê. Mîrza ê çû bû yan ê mezin bû pîrê? Xwedê ez ez vê nizanim. Ji her sêka nizam Mîrza kîjan bû. Hema wan muwafqa ewa xwe da ku Mîrza tu me bikujî tu bira tu bimînî. Ji bo wî tu sax bimînî. Belkî tu carekê Xwedê bi destê te bibînî. Kerem kir. Dibê rabûyî li ser qondira wî di bi destê wî kêr destê wî di û pê ser ser nigê wî di şercê kirin her di birê wî. Êdî ca gelkî zehmet e. Yên ku sere di birê xwe bi destê xwe û li ser qondira xwe şercê ke gelkî zehmet e. Bi şev û roj bala wî nediçû. Êzîdiya jî îcar gelkî bi apê wî re ew kirin got ev ev zarok çolat berdan û eyb û ev her dikujin qena mal vî miqate bê ev jî tişt mijna nekî xweyî kî bi derkê din neçê. Ew jî neyê kuştin, dibe wextekê di Bexda jî di destê xelîfê ê Stenbolê de, di destê siltanê Stenbolê de ma Bexda xelîfe bû, Stenbol siltan bû. Yani tev dewleta Osmanî bû. Dewleta Osmanî bû, xelîfê wî hebûn. Erê. Xelîfê Osmanî hebûn. Hingê dewleta Îranê Sefawiya Ketin Bexdayê. Ketin Bexdayê şerê wan kirin, zora wan birin. Îca cewab çû Stenbolê, ji Siltanê Stenbolê re Siltan Mûrad dibê eskerekî zor rakir û hat. Wexta hatî gihaştî Mûsilê, Êzîdî Mîrza jî bi apê xwe çûyî biharê giha diçinin giha îro dikin rîsî ji bo heywanê xwe bi şixulê rîsîya te jî dîwir dikin rîsî diltînî ji zivistanê rê betilgî serê xwe datînin radizê hespa apê wî jî girêdayî zînê wê lê û girêdayî ji xwe diçêrû apê wî jî ji xwe giha çine wî jî serê xwe danî dixew re çû wexta dixew re çû kerema Xwedê û Tawisî Melek Dibê Xocê Xizir hatî ser destê xwe piştex di dibê rab heta min navê te Mîrza ku navê te kir Êzîdî Mîrza rab ev ev şer û ev sefer ser wecê te yî tê safî bike. Ew nav ji wî wextî hat. Eh ji wî wextî ev navê. Berê navê Mîrza bû. Mîrza bû ca navê ku navê te kir Êzîdî Mîrza. Baş saet baş. Navê te kir Êzîdî Mîrza ji xew rabû. Wexta ji xew rabû hest bi girêdayî bû û apê wî jî giyayê xwe diçinî. Hema ji apê xwe nekor rabû mal hespê siwar bû. Û ji apê xwe got bi xatirê te. Siltanê eskerê Siltan jî gihayî Mûsilê. Yanî qet mesela ji apê xwe re nebe. Na wexta li hespa xwe siyar bû, van apê xwe kir got bi xatirê te gotê ku derxwe apê wî bêtir gel ber hespa xwe got bi Xwedê eskerê Ecem ketî Bexdayê û vay xwendkarê Îslamê hatî şer ez êrm tevî wan bime ez êrm şer. Bi dû ket got zarokê tu neyê şer em çawa got bi xatirê te çûm divê wexta gihaştî gihaştî Siltan mersela xwe jêr gotî Siltan jêr şûr û mertal û şixulê hetî kirî hingê Heft hebî êzdî jî pêrkar bûne. Wexta Xocê Xizir jêr gotî, navê her heftê êzdî jî jêr gote, bi Xwedê ez navê wan nikarim gelkî bi ser hev dibînim. Ew jî pêr pêr siwar bûne çûne şer. Her îca ew bi hev re diketin şer. Wexta bi hev re. Piyê xwest vê vê pirsê jê bikim. Gelo wî wextê sultana te zanîbûn ew siwar êzîdî ne anî ne? Ew berê piştî piştî wexta şer kir pê zanîbû çawa pê hisiya. Wexta îca ketin şer ê xwendkarê ê Sefawiya di xewna xwe dî ku kuştina wî bi destê Êzîdî Mîrza Serê Canîka Şînikê wê bi destê wî bê kuştin. Rabû şand ji Siltan Mûrad re got ew sarê Caniya Şînik sê car ez ê berber wî bi zêr re berber wî bikişînim bi zêr û nehêl were şer û eskerê xwe rake ser me. Îca Îslam zû ji bertîlê zû qaneh dibe bi bertîlê. Êzîdî Mîrza deng çiyek ji Siltan Mûrad re gotî ez ê hevqa zêr bidim te wî girê de nehêl wer şer. Êvarê dibê dey lavarê xwe kir got Xwedê a me û Siltan Mûrad ma îşev. Îşev me tiştek kir kir me nekir sibê nema dihêle ez herim şer. Min gotî belkî Xwedê Ez tiştekî namûsekî qencir bikim û girtina Mûsilê destê min keve ez heyfa Emer û Heyder birayê xwe yê guharzêrînî hêlînim. Eg îşev ez tiştekî nekim çû. Dibe. Îrê vê noqteyê min xwest ez we bisekînim qusûr efû bike. Bipirsin. Ew kesê ku hatî şer kirî ew wî gelo birê Êzîdî Mîrza dabûn kuştinê? Mûsiliya. Yanî yanî ji ber ji Mûsilê. Mûsila me ew wî dixwest gava wî bişkênê Erê. Ev dewleta Etmanî wê tiştekî bid destê wî karbî ji heyfa birê xwe ji Mûsiliya helînê. Aha tamam ez fehm kir. Kerem ke pîrê. Dibê wê şevê hevdeh li hevalê xwe kirî û li çandirê ê Şayê Ecem xelibî û lê xistim şev dibê yanî ew Xwedê û Tawisî min kir ew eskerê ê Şayê Ecem jî ew jî rabûn şaş bûn ew jî li hev ketin wê şevê. Ketin nav hev û kuştinê. Serê got qey dijmin ket nav hev. Serê sibê dibê serê ew şeyê ew ew ê ser ser eskerê wan ser eskerê Şeyê Ecem erkanê şer serî wî jê kirî Şeveqê li ber çandira Siltan Mûrad çikandî û çûna ketine çandirê xwe, her yek hevalê xwe çûn ketin çandira xwe. Sibê Siltan Mûrad ji yawirê xwe re got ka ra binere bê şer heta kur hatî li kurê şer rabû dorbînê nerî li çandira wî zû vekiriya got bi Xwedê heta çavê dorbînê dinere ez nerim tev kelax û kuştîn û birîdar û çolek berî ne çandirek û ne tiştek van welata nemayî û va seriyekî jî li ber çandirê dalixandî. Erê. Çandirê çand serî dinerin serê nas dikin serê ê erkanê cêşê wan ê. Dibê bi Xwedê ev hemî şixulê Êzidî Mîrza rabî çînin pê çandirê tê jêr ji wan mersela xwe dibêjê. Dibê wexta dibêjî ca ew sefawî şikestin çûn ew weça Siltan Mûra jêr bê bixwaze tu çi dixwaze ji ser bikim. Dibê tê min bike waliyê Mûsilê. Û ez çi bikim jî giliyê li min bibe, divê giliyê kesî ser negirê. Yanî gilî her wê were Stenbolê, giliyê kesî ser negire û tê min bike walî, ez vê ji te dixwazim. Ez zilamekî êzdî, ez ê himayeta van êzdî ewa Mûsilê bikim. Rabû jê roxand û kir waliyê Mûsilê. Û jiyana wî piştî wî çawa derbas bû? Emrê Xwedê çû ser dilovaniya xwe yan her tişt bû? Ez ê vê ji ji te re bêjim, bi du şikla hatî gotin, ez ê her duka ji ji te re bêjim. Îca ji her duka kîja miekid rast e ez nizanim. Ew bi xwe bû waliyê Mûsilê. Wexta bû waliyê Mûsilê îca hukm ket destê Êzdiya. Êzdiya gelkî îca wan îca Êzdiya teala li Mûsiliya dikir. Dibê birakî wî axretê hebû. Birayê wî axretê Şêxê Şêxobekir hebû. Birayê wî axretê rokê diçere cem ê Mûsilî cota gay di cot dike. Bi gayê xwe cot dike. Ji ê Mûsilî re dibê tê zoqek çerm bi saxî ji pişta vî gayî bike ji min re ez ê bikim çarox ji xwe re. Ê Mûsilî jê re dibê ji zanê birêş ê Êzîdî Mîrzayî waliyê Mûsilê dibê heyra Ez ê nîvê stûyî derxim, ga bive ji xwe re. Zarokê xwe re şerciyekî goştî wî bixwim, çerm jî tev ji te re ji xwe bike çarox. Gune yê cihê ser got na tê bi saxî û bi destê xwe jê ke. Wî îcbar kir, dibê bi saxî zoqek çerm ji pişta gayê xwe jê kirî û ga îca tev wê xûnî, tev wî nîrî, birî ber derê Êzîdî Mîrza, Êzîdî Mîrza lê neriyî ev ecêba han, ev gayê bimbarek û bi saxî Kuro çi jî bo Xwedê birê te yê axretî wan bikirî, çaxê jî yê kirî. Ew dibêjin badek ji Êzdiya dibêjî hingê Êzîdî Mîrza li cem Êzdiya axret gelekî zehmet ê. Yanî Êzdî fila kes dibê gava te ferekî li yekî dikir berê got axreta xwe bişkêne. Axret gelekî zehmet ê. Ê got Xwedê ça bikim ez ez dilê wî bihêlim ez wî bikujim bes axreta xwe dişkêm ez ê xwe bikujim ji dinyayê xilas. Dibê jehr vexwarî xwe kuştî. Û hinek jî dibêjin dibêjin salek wî qediyayî xwendkarê Stenbolê gotî bi Xwedê ber xwe bibînê wê wê tişkî mezintir bikê em ê şan didû ku wer wer Stenbolê. Wexta şand û Stengo wer Stenbolê got belkî em ji te re ritbakê bilindtir bikin. Divê wexta birîne Stenbolê û ji wê wexta vegeriyayî hinek şandin pêşî gotê bikujin. Wî kuştinê hinek jî wa dibêjin. Yanî bi her du aliyê. Bi her du aliyê. Îş kîjanî el mezbût rast e ez nizanim. Lê hema li cem min jî Mîrza Begê Dasinî Mîrza Begê Dasinî berî wî waliyê Mûsilê bû. Çend salekî, ez nizam tarîxa sala wî çi wextê, ew ê ku birin Stenbolê û kuştin ew Mîrza Begê Dasinî bû li cem min. Ew jî Êzidî bû. Ew jî Êzidî bû. Mîrza Begê Dasinî heta ana dibên Dihoka Dasinî ye. Navekî Êzdîtayiyê Dasinî yê. Navekî Êzdîtayiyê Dasinî yê. Îcar Mîrza Begê Dasinî berî Êzidî Mîrza Waliyê Mûsilê. Ew ji wî re şand ew wê çaxê ew emîr memîrê Kurda gihaştnê. Got em ê dewletekê ji Uthmaniya biqetînin, dewletekê ji xwe çêkin. Elm giha ser Siltanê Stenbolê rabû şandin dû. Şandin dû birin ew Mîrza Begê Dasinî kuştin li wê de Stenbolê nehiştin vegere. Îcar hinek êzdî bî ew. Dûr de tevlî hev bûye. Tevlî tev hev bûyî. Belê belê. Ez jî elmedû nizanim. Wayê mesela wî jî ev bû. Ev vê zanebûna min wabû. Saet xweş pîrêm gelek spas ji bo yî te.